Guys, kalian batuk kayak gimana sih? Kayak gini. Stop! Ini salah. Yang benar tuh kayak gini guys. Tutup mulut kalian dengan tisu, atau tutup mulut kalian dengan lengan bagian dalam. Sama halnya dengan bersin, pakailah tisu untuk menutup mulut kalian, dan juga gunakan lengan bagian dalam untuk menutup mulut. Dan jangan lupa, buanglah tisu kalian ke tempat sampah terdekat. Setelah itu, cuci tangan kalian dengan benar. Pertama-tama, basahi tangan terlebih dahulu dan tuang sabun, lalu gosok hingga berbusa, dengan diawali untuk membersihkan pada sela-sela jari pada bagian punggung, dan kemudian dilanjutkan pada bagian dalam tangan. Selanjutnya, kunci tangan kalian, baik kiri dan kanan, dan kemudian bersihkan ibu jari kalian dengan cara memutar baik kiri dan kanan. Selanjutnya, kerucutkan semua jari-jari tangan kalian dan bersihkan secara memarut, dan kemudian bilas tangan kalian hingga bersih. Lakukan kegiatan ini selama 40 hingga 60 detik. Gosok, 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 dan beres! Nah, gimana? Mudah bukan? Jangan lupa diterapin ya! Video ini dipersembahkan oleh... Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ke teman-teman kalian supaya kita sama-sama pintar. Terima kasih.